Parkir di Kutaraja nyang neuteupeue droeneuh, Teungku Zubir? Pendapatan di Kutaraja sebenarnya jih nyoe keumantang-keumantang GAM nyang mat udé awai. Ya. Nyoe keureuja, nyoe ék, nyoe teuma lagèe meunan na. Heeh. Oh, seupôt kana awak cok péng nanggroe. Nanggroe droe, teulumpu droe, teugop nyang jak cok. Mampu, peue teupeugah keureuja lagèe meunoe. Nyoe kutéb péng siribèe dua ribèe. Padum, padum péng, padum, padum? Kadang na 120, kadang na 130, teuma keu nanggroe iboh Jawa nyan na meu-35, teuma otomatis tinggai tanyoe lheueh makan minum na tinggai péng 70 ribèe. Mampu ta teuma. Jadi watèe neukalon droeneuh peusaho péng dum dari parkir, ubé-ubé na le péng? Peunoh meja, peunoh meja duek bileueng khém-khém. Padahai gaji honor nyan tu khusus awak parkir bayeue péng. Meukhém-khém kak inan watèe bileueng péng, watèe jak peusaho péng. Lôn ka lheueh kungieng keudroe ku ateueh meja di luwa. Khém-khém lom inan. Nyan péng-péng dari parkir, ya? Dari parkir mandum, seluruh kota madya Banda Aceh. Nyang dikuasai awaknyan. Nyang ban nanggroe geutanyoe. Mampu tapeugah haba malam. Inoe na meujeut am saho droe tapeubuet lagèe beureusaha lom lagèe ata nyang ka geupeujak lé Paduka Yang Mulia, nyang keu nyan sambongan. Peue peugah-peugah malam. Beutôi, beutôi. Göt, terima kasih, Teungku Pawang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.